Timor-Leste utiliza moeda dolar, tan ne'e dada investór rai-liur mai investe iha rai-laran. Tinan ne'e sei hatudu sinál pozitivu, tanba investór barak mak mai bainhira Timor-Leste nia fronteira no aeroportu loke loroloron. Deklarasaun ne'e fó sai husi Diretór Nasionál SERVE, Florencio Sanches, ba STL Kinta ne'e iha nia knaar fatin Hudi laran. Katak imi-nia aeroportu loke ona ka lae? Imi ne'ebá sei iha serka sanitária ka lae? Iha ko ha'u-nian la iha. Entaun, sira hakarak mai iha Timor, atu nune'e balu ne'ebé ke eziste ona hakarak kontinua fali, balu ne'ebé ke foun mós pedidu tanba la iha. Tanba sira haree katak rai ida joven hanesan Timor, ne'ebé ke utiliza moeda dolar ne'e, dada sira maka'as tebes. Ne'ebé hein katak se Estadu ne'e bele, ita-nia governu bele deside ona katak aeroportu bele loke. Nia dehan hein katak governu bele deside ona aeroportu atu loke, nune'e investór sira bele mai investe. Tuir proposta husi investór, SERVE kuaze biliaun ida resin, kompara ho Orsamentu Jerál Estadu. Investór sira labele mai agora, tanba ne'e Timor-Leste nia portu ho aeroportu seidauk loke. Tan ne'e, SERVE nafatin buka meius atu konversa nafatin ho investór sira liuhusi online. Madalena Horta, STL News.